Karburadór ne'e ho diff, karburadór ne'e ho engine V6. Automobilismo, ita-nia hobby perfeitu. Maluk automobilismu sira, ha'u Levi Serrano. Oportunidade ida-ne'e, ha'u atu ko'alia kona-ba kareta Mercedes-Benz G63 AMG. Maluk automobilismu sira, kareta agora ita ko'alia daudaun ne'e, nia marka ne'e Mercedes-Benz, tipu G63 AMG. Nia tahun keluaran ne'e 2021. Pesan kareta ne'e, tanba kareta ne'e custom build. I lori tempu tinan ida para prodús kareta ida-ne'e ho espesifikasaun privadu, husi ami privadu. Nia interiór, nia esteriór, nia jante, nia volante, buat sira-ne'e hotu. Depois, sambil tuir perkembangan otomotif, SUV, sport utility vehicle. Ho nia seat ke boot, CC boot, nia horsepower boot, nia torsi mós boot. Ne'ebé sira mós tau tan ho sasán luxu sira laran. Hanesan luxury car. Ho kulit ke di'ak, AC ke malirin, ho touchscreen sira modernu, ho speaker sira barak, ho entertainment sira seluk tan iha laran. Tuir ami-nia espesifikasaun privadu, ami privadu, nia laran buat sira-ne'e, ne'ebé ami halo pesan ida, request ida ba Jerman, liuhusi dealer Merben. I kareta ne'e mós prosesu ne'e, nia prosesu importasaun ne'e, primeiru ne'e ami ba Merben, depois ba Merben te sira fó emosaun, tuir ami-nia request, pesanan ne'e, ba Alemaña. I han tempu tinan ida atu halo kareta ne'e, tanba waiting list, tanba waiting list. Tanba tiha waiting list, ketika sira prodús tiha, han fulan tolu liu para to'o iha Melbourne. Melbourne tiha, to'o iha Melbourne, sira dealer Melbourne, Mercedes ne'e hatama ba Darwin, Darwin mai to'o iha Dili, husi Darwin mai Dili ne'e kuaze, hitung secara kasar ne'e satu minggu lah. Ida-ne'e hotu tiha, kareta ne'e mós to'o tiha Dili iha fulan Abríl 2021, selama ne'e mós kareta ne'e mós iha tinan ida iha Dili laran tiha ona, iha Timor laran. Só ke jarang sai de'it. Maluk automobilismu sira, segmentu ida agora daudaun ne'e ita ko'alia kona-ba nia engine. Hanesan ita haree daudaun ne'e, nia engine ne'e 4000 cc, V8 twin turbo. Ho nia horsepower 577 horsepower, i nia torsi 850 newton meter. Hanesan ita hatene, AMG ne'e bagian dari Mercedes kona-ba racing nian, value sport nian, racing nian. Iha Mercedes, iha mós Mercedes AMG. Mercedes AMG ne'e value sport, value racing sira. Hanesan agora daudaun ne'e engine ida-ne'e ne'e, setiap mesin engine Mercedes AMG halo, biasanya ne'e ema ida halo ne'e nia asinatura iha ne'ebá. Biasa Mercedes AMG sira halo ho moto one man, one engine. Contoh, ha'u Levi Serrano mak halo engine ne'e. Ha'u-nia naran ha'u hakerek ne'ebá ho asinatura ha'u-nian. Ketika problema kareta ne'e iha fallansu ruma, sira bá langsung de'it langsung, diretamente ba ema ida halo engine ne'e. Tanba iha Mercedes AMG ne'e sira-nia moto mak ne'e, one man, one engine. Ne'ebé tiap mesin, setiap mobil AMG ne'e, orang berbeda-beda. Satu orang yang bangun ne'e. Jadi la iha campur tangan fali ho ema ida fali, selae. Ema ida ne'e fokus duni ba halo mesin ida-ne'e ba khusus kareta ida-ne'e. Hodi ida-ne'e, ne'e mós ajuda mós Mercedes sira kuandu iha fallansu ruma ne'e, bele langsung diretamente ho ema ida halo engine ne'e. Depois, kona-ba engine ida-ne'e, AMG ida-ne'e, Mercedes G63 AMG ne'e, nia CC mak 4000 CC, V8 twin turbo. Ho horsepower 577 horsepower, i 850, torsi 850 newton meter. Ne'e engine ke boot i forsa. I ho engine boot hanesan ne'e atu nia maximum power sai, ita bele uza to'o másimu, nia performance ne'e másimu, ita mós tenke uza mina ho oktan ke di'ak. Minimal ne'e oktan 95. Ho ida-ne'e, ho oktan 95 ne'e, ha'u sente kareta ne'e bele dura liután, i nia performance kona-ba nia engine ne'e bele sai maksimal. Tanba kuandu ho oktan menus, nia power ne'e biasanya nia horsepower ne'e bele tun tiha. I depois, neineik-neineik bele estraga mesin nia kareta buat sira-ne'e. I kuandu iha fallansu ruma, kona-ba mesin ka saida, Mercedes-Benz AMG nia di'ak ne'e mak ida-ne'e. Ita iha private assistant. Private assistant di mana siap 24 jam. Simu ita-nia informasaun, simu ita-nia komplain, simu ita-nia fallansu ruma kona-ba kareta, sira siap 24 jam. Ne'ebé private assistant Mercedes-Benz AMG nian ne'e, nia merba ne'ebá. Se fallansu ruma, atu servis buat ruma, ami sempre husu ba sira fó sujestaun, ida-ne'ebé mak di'ak, ida-ne'ebé mak di'ak. I ami mós iha ne'e, iha bengkel di'ak ida-ne'e, ema australianu sira mak toma konta kareta ne'e selama ne'e. I kontaktu mós bazeia informasaun husi sira iha merba. Ho ida-ne'e kareta mós kondisaun bele di'ak, depois kondisaun prima i nia performance, liuliu nia performance tanba kareta ne'e performance car. Entaun ita ko'alia ona kona-ba, ko'alia uitoan kona-ba nia engine, ho nia istória uitoan kona-ba mesin sira-ne'e. Agora daudaun, ita fali ba ko'alia kona-ba nia exterior. Hanesan ita hatene kareta ne'e luxury SUV, five seater. I tanba nia AMG, jadi luxury SUV sport. I kona-ba nia body, nia asesoris ne'e, kuandu AMG ne'e, ita bele hili nia kór, ita bele hili nia asesoris. Saida-saida mak ita tau, atu tau iha kareta ne'e. Por ezemplu, nia kór ida-ne'e de'it, ita bele husu. Iha biasa ne'e iha satu warna, kareta tomak kór hanesan de'it, selae iha two tone color. Two tone color ne'e ita bele kombinasi. Hakarak kór rua. Agora ita haree ne'e, ami bá husu kór abu-abu, grey, sapphire grey, ho black. Ne'ebé ita haree kór rua ne'e, kombinasi antara kór rua. I iha nia roda kotuk mós hanesan ne'e. Kór grey i black. Husi ne'e hotu tiha, kareta ne'e mós, hanesan ita hatene, sangat ikonik. Modelu G-Class ida uluk ho agora tidak beda jauh, hampir sama. Cuma só ke nia modernu liu. Ita bá ikonik husi G-Wagon ne'e mak ne'e, ita haree lampu sein rua ne'e, ho nia oin rua, lampu rua kabuar. Ne'e desde uluk to'o agora hanesan nafatin, só ke modernu de'it. Hanesan nia lampu ne'e agora uza laser, loos LED, laser LED. Kuandu ita la'o kalan, nia lampu lakan, ita hi'it ahi boot, kuandu kareta ida mai, mezmu ke ho ahi boot, nia bele taka an rasik tiha, hodi la estraga ema nia matan. Loos estraga lae, la halo ema nia matan ne'e silau. Ho sistema modernu sira-ne'e, ita hatene katak kareta ne'e aman hotu iha dalan. Nia fitur keamanan seluk tan mak ne'e, iha lamba Mercedes boot ida-ne'e, nia sensor radar ida ho iha ne'ebá. Jadi tiap ita la'o, ita la'o iha kecepatan di bawah 20 ka, di atas 20, nia ne'e sempre scan keadaan dalan. Loos dehan dalan ne'e kuak lae, scan keadaan dalan ne'e, nia keramaian, ema liu ka lae, kareta hira mak liu ka ne'e, nia sistem keamanan mak hanesan ne'e. Ketika ita la'o hela mak ita besik kareta mak ita halo trava, dala ruma nia trava rasik. Hodi prevene dezastre. Nia prevene. Depois, ho ida-ne'e mós, se ita iha tol iha Timor laran, nia mós bele ajuda. Iha kareta iha oin, iha kareta ida iha oin, kareta ida kotuk. Nia sensor ne'e mós bele halo tuir hanesan kecepatan kareta iha oin, tanpa ita gas. Jadi hanesan cruise control ida, ita tuir de'it kareta kotuk, lalika sama rem ka gas, kareta oin halai maka'as, nia mós tuir. Kareta oin trava, nia mós trava. Husi nia sensor, iha, bele haree, iha nia lambang Mercedes boot ida-ne'e ho sensor kamera ida iha nia vidru oin. Husi ne'e hotu tiha, ita fali kona-ba nia roda, nia rem sira-ne'e, nia brake sira-ne'e. Hanesan ita hatene, kuandu performance car, kuandu nia engine mak boot de'it, tidak mungkin. Nia sistema pengereman mós tenke di'ak. Tanba kareta boot, nia CC boot, nia horsepower mós boot, ne'ebé presiza stopping power. Stopping power ke di'ak. Hodi nune'e, hanesan ita hatene, MG ne'e iha rem khusus ba kareta sira sports car duni. Ne'ebé nia pengereman ne'e la hanesan ho Mercedes baibain. I depois nia brake calipers ne'e mós boot, besar, nia boot ne'e 15 inch. Tanba ita haree kareta boot hanesan ne'e ho tenaga ida boot, pengereman mós tenke di'ak. Se lae kareta halai maka'as, travaun labele suporta kareta nia mesin ho nia todan, nia bele dezastre ka saida de'it bele. I depois kona-ba nia roda, nia roda mós original ne'e custom, ami hili night package, nia ring 22, i mai ho roda merek Pirelli Scorpio. Di mana kuandu nia roda ne'e, kuandu nia rai manas, nia belit liután, nia kar rai metin liután. Tanba roda Pirelli, ita hatene, ne'e ba liu ho Michelin, ne'e ba liu sports car nia racing sira-nia iha arena balap. Só ke ida-ne'e ema uza iha dalan. Depois tuirmai ita haree mós nia iha knalpot haat, husi sorin-sorin, rua sorin, rua sorin. I knalpot ne'e mós ita bele halo lian boot, lian ki'ik. Hanesan orsida ha'u sei hatudu husi laran interiór. Depois, ida tan, kelebihan G-Class ida tan to'o agora mak G-Class sei pertahankan desde tahun 79 to'o agora, nia odamatan. Nia odamatan ida-ne'e atu to'o bainhira mós, ita kuandu taka, nia lian nafatin hanesan ne'e. Mezmu ke kareta luxury, ema dehan luxury ne'e, mas nia taka ne'e mak kasar duni hanesan ne'e. I nia lian nafatin hanesan ne'e, husi tahun 79 to'o agora. Ne'e nafatin, la troka. Ida-ne'e mak Mercedes pertahankan. Ne'e mak ema dehan iconic car ne'e, la'ós dehan de'it husi nia mesin ka saida. Husi nia buat detail ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e. Ne'e mak ita bele dehan iconic car, legend car. Kareta ne'e mós iha 360 view camera. Iha kámera iha oin, iha espellu sorin-sorin. Liman loos ho liman karuk, iha kotuk mós. I nia kámera ne'e mós iha sistema ida katak kuandu nia kámera fo'er, nia bele hamoos rasik. I hanesan iha kotuk mós bele haree kámera ne'e. Kuandu ita buti, orsida ita laran ita buti tombol kona-ba kámera, nia sai. I kuandu ita hakarak hatán fali mós hatán. Mas kámera kotuk ne'e ba liu ketika ita atu hakidu ba kotuk. Mas ita bele uza mós ba off-road, ka ba haree fali. Se fó se ita iha blind spot ruma, ita labele haree, ita bele uza kámera ne'e para haree, oh, saida mak iha kotuk, saida mak iha ne'e. Hodi bele prevene mós ita risku kareta, soke fali ema nia sasán sira-ne'e, ema nia kareta. Kámera iha kotuk mós iha, iha oin mós. Ita bele haree, iha hotu. Ne'e iha spion rua ne'e mós iha, iha oin iha, iha kotuk iha. Maluk automobilismu sira, ha'u ko'alia tan kona-ba nia eksteriór ho nia safety features iha liur ne'e, nia eksteriór ho nia engine. Tuirmai, ha'u sei ko'alia kona-ba nia interiór, nia funsaun, fitur sira iha laran. Maluk sira, nafatin iha programa automobilismu. Maluk automobilismu sira, ohin ita ko'alia tiha ona kona-ba nia eksteriór i nia engine sira. Nia engine, agora daudaun ita interiór laran tiha. Hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, kareta ne'e custom build. Hanesan ita bele haree, nia interiór sira-ne'e, ita hili rasik. Kór, nia perpaduan kór, metan, mean, carbon fiber sira ne'e, ita customer mak hili rasik. I la'ós ida-ne'e de'it. Nia headline leten ne'e mós, nia plafon leten ne'e mós. Orijinál mai ne'e biasa kulit. Só ke tanba ita custom build, ami uza alkantara hotu. Uza hena alkantara. I nia volante mós, ami custom hotu, uza alkantara. Normalmente, kuandu G63 kuandu mai, nia kulit. Mas kuandu ita based on request, ita halo customer request, ita bele husu, hakarak volante oinsá. Volante uza carbon fiber de'it ka, kombinasi tuan ho hena ka, oinsá. I depois horibainhira ne'e ami pai husu dehan, oke, uza carbon fiber, i alkantara, i okos ne'e hakarak flat bottom, hanesan kareta balap duni iha arena. Iha kareta ida-ne'e mós, nia feature ne'e barak. Primeiru ita tama kona-ba nia mesin. Iha ne'e ne'e iha dynamic select, contoh. Iha ne'e ne'e iha dynamic select ne'e iha sport, iha slippery, iha mós comfort ne'e, comfort ne'e uza ba baibain loron. Hanesan ita uza baibain loron, lori hanesan ita sai husi uma, loroloron, buat sira-ne'e la uza nia engine maximum performance ne'e ita la uza ida. Iha sport, kuandu ita muda ba sport ne'e, nia mesin berubah uitoan, nia karakter, nia be transmisi mós berubah uitoan, i suspensi mós toos uitoan, i knalpot mós, nia muffler ne'e loke an. Loke an dalam artinya nia lian boot liu duké ida mode normál. Iha mós Sport Plus, di mana ne'e sistem keamanan mós mate hotu kedas, ne'e husi kareta duni, para ita uza nia tenaga, nia torsi sira-ne'e másimu liu. Ne'e baibain ne'e di'ak ida-ne'e hanesan ne'e, kuandu sistema sira-ne'e hamate ne'e di'ak liu ita uza iha fatin tertutup, se lae iha arena ida ke ema la iha tanba se sistem keamanan mak kareta ne'e hamate tiha ona ne'e, di'ak liu iha fatin tertutup mak ita uza buat sira-ne'e. Sistema be Dynamic Select Sport Plus ne'e. Depois iha ne'e mós iha tombol ita bele halo nia knalpot lian boot ka ki'ik. Agora ita buti daudaun ita bele rona. Lian berubah, lian biasa, lian halo lian boot. Depois liu ida-ne'e bagian AMG Performance nian. Di samping AMG Performance mós, kareta ne'e mós, awal mula-mulanya G-Class ne'e, nia husi off-road, husi perkembangan otomotif iha mundu ne'e, nia komesa tama mós iha sport, SUV, Sport Utility Vehicle. Hanesan ita hatene kareta ne'e mós sangat mampu off-road, siap off-road. Tanba nia mós dilengkapi ho four wheel, nia penggerak roda ne'e four wheel drive, all time, sempre ho four wheel drive, i diferensiál iha tolu. Iha klaran, iha oin, i iha kotuk. I ho nia suspensi sira-ne'e independen hotu. Ne'ebé kuandu kona-ba off-road, la'ós off-road ringan ne'e. Off-road berat mós bele, mas off-road berat kuandu ita troka tiha nia roda, buat sira-ne'e. Mas tanba ida-ne'e AMG, ne'ebé buat sira-ne'e mai liu ba estrada, ba liu racing, ne'ebé ho aspal, racing nian duni, iha arena balap nian duni. Depois, iha kareta laran ne'e mós, nia kadeira ne'e bele kumu isin. Bele kumu husi ita-nia ulun to'o iha ita-nia kidan. Atu bele pilihan masa, iha beberapa pilihan husi, ada tiga pilihan massage. I depois, kadeira rua oin ne'e mós, kuandu ita halai maka'as, ema bolu naran dynamic seat. Dynamic seat ne'e di mana ita kuandu halai maka'as, ne'e AMG de'it, AMG, kelas AMG sira de'it. Ita kurva, ita kurva mak ita-nia isin halai uitoan ne'e, kadeira habit ita, habit ita. Tuir volante nia posisi. Se ita ba kiri, ita halai ba kanan, nia side bolster liman loos ne'e habit ita para ita labele halai ba. Ita nafatin iha klaran, ita nafatin iha volante. Tanba kuandu ita halai ba mai ne'e kan, dala ruma deskontroladu. Husi ita-nia liman volante ka saida. Depois liu ida-ne'e, ha'u mós sei hatudu kona-ba nia 360 kamera iha kareta ida-ne'e. Agora daudaun ha'u bele hatudu, ho tombol ne'e buti kamera ida-ne'e. Ita bele haree, ita bele hili kamera oin de'it. Kamera oin dengan berbagai angle, kiri, kanan, depan, kamera oin bagian sorin oin de'it hanesan bele angle 180 derajat, bele angle 120 derajat. Depois ida-ne'e bagian kiri kanan, ita bele haree. Depois ida-ne'e mak kotuk, kona-ba kámera, kuandu ita buti kámera kotuk, nia sai. Nia sai, kuandu ita hamate fali nia taka an, nia subar tiha. Nia sistema keamanan mós iha spion rua ne'e, liman loos, liman karuk, liman karuk, liman loos. Se nia naran blind spot monitoring. Ne'e kuandu ita namai manusia dala ruma, ita la haree saida mak kareta, saida mak ita la haree, dala ruma ita la haree, kareta ne'e bele ho nia sensor bele prevene. Contoh ida, se kotuk kareta ida atu liu ita la haree, ita tau lampu sein, ita bá sorin. Kareta ne'e ajuda ita para labele bá sorin. Hanesan kareta ne'e ita dulas bá hanesan ne'e ne'e, nia hanesan prevene tiha, volante ne'e hanesan xave an para ita mai fali klaran, bá fali loos tanba saida. Tanba dala ruma ita la haree kareta ida sorin halai hela. Ho sistema ida-ne'e halo ita iha dalan mós seguru liu. Ne'e la'ós sorin de'it kiri lae, kanan mós hanesan ne'e. Ita bá kanan mai tau lampu sein mak derrepente kareta ida korta, nia bele trava rasik de'it, se lae nia halo ita-nia volante ne'e fila fali ba klaran. Hodi ita la'o nafatin de'it, labele change lane lai, tanba kareta sorin iha. Se fosse ita la haree. Maluk automobilismu sira, ida-ne'e mak ha'u-nia esplikasaun tuan kona-ba interiór i esteriór, i ho nia engine Mercedes-Benz G63 AMG nian. Ha'u espera ho ha'u-nia informasaun uitoan, maluk sira mós bele iha koñesimentu uitoan kona-ba kareta ida-ne'e. Maluk sira, keta haluha akompaña nafatin programa automobilismu, ita-nia hobi perfeitu. Loron di'ak alin sira, hasoru malu fali iha fatin Bimetri, iha programa Hagatolu, ha'u hakarak hatene. Iha edisaun ida-ne'e, Bimetri hakarak vizita fali ita-nia alin sira husi eskola. Eskola ida ne'ebé ho? Eskola Internasionál Eagle School. Okay, so today we will learn about self-introduction. One, two, three, go! Hello, my friend. Hello. What is your name? My name is Lara. What is your name? Hello, what's your name? My name is Wadudu. Okay, what are you doing? I eat avocado. Ah, you like eat avocado? Yeah. Ha'u Henry Alkatiri, na'in ba Jeep Gladiator. Atu hatete kona-ba Jeep ninia modelu. Kareta ne'e Jeep foin mak halo iha 2020. De versi klasik, tanba kareta ne'e Jeep foin mak hasai primeira vez ho double cabin. Kareta ne'e ha'u hatama mai, funsaun bele uza ba fó tanba ita-nia dalan iha Timor ne'e mós balu di'ak ona, balu sehat, ne'ebé só kareta sira hanesan ne'e mak ita bele uza ba trip ho adventure sira iha foho ai-laran. Gladiator ne'e ho engine V6, 3600 cc, ninia horsepower 280 horsepower, ho ninia trans ho 350 Nm. Nia kelebihan, nia tama bee, hanesan tama mota boot uitoan se tama ninia saringan udara ne'e iha leten. Jadi, hanesan se umpama to'o roda de'it, nia sei bele aguenta ho saringan udara ne'e. Atu esplika kona-ba kareta ne'e suspensi. Kareta ne'e fábrika halo para off-road, off-road berat, tanba nia okos ne'e lapis besi hotu ona. Hanesan ida-ne'e, ne'e mós besi isi ona. Ida-ne'e bele masa, mas laran ne'e besi ona. Hanesan ida-ne'e mós sira tau besi hotu ona. Jadi, atu off-road lalika modifika tan buat ida, ha'u modifika tiha roda ona. Roda mós loos nia asli. Tau tiha roda para bele off-road nian. Nia mós uza shock Fox ona, suspensi Fox ona. Ninia diferensiál sira mós siap off-road, uza blokeio hotu ona. Ida-ne'e hanesan asesóriu sira. Tau para hanesan iha udan ruma ka rai-rahun ruma, ita tuda sasán iha kotuk, ita bele kona udan ho rai-rahun. Ninia ferramenta ne'e mós ita loke soft ona. Jeep balu-balu ita loke ba ho nia kasar uitoan, ida-ne'e ho soft ona. Taka mós soft ona. Jeep Gladiator ne'e mai lampu oin, kotuk ho oin ne'e LED hotu ona. Nia, ida-ne'e asli hotu ona. Kareta ne'e la iha perombakan ida, ha'u rombak, nia roda de'it. Restu mai husi fábrika hanesan ne'e. Ba maluk atu públiku sira, ohin ha'u esplika ona kona-ba kareta ninia liur, atu esplika fali buat ida kona-ba ninia kámera, Gladiator ne'e uza kámera 360 ona. Nia oin kotuk oin 360 ona. Ne'ebé kiri kanan uza hotu ona. Sira esplika liután, ita tama ba interiór, ha'u sei esplika liután. Ohin ha'u esplika ona ba kareta nia liur, agora ha'u esplika ninia interiór laran. Kareta ne'e ho transmisi automátiku, nia uza trasaun ho blokeiu hotu kompletu. Ida-ne'e, nia ita uza ba fó safety liu tanba nia buat ruma mós ne'e besi hotu iha laran, bele salva ita kuandu iha buat ruma. Depois rooftop ne'e bele loke, ne'e bele hasai tiha hotu. La iha udan ka saida, ne'e ita bele hasai tiha. Jeep Gladiator ne'e, nia mai ho speedometer dijitál ona. La hanesan ho Jeep seluk. Nia tombol volume ho saida iha volante kotuk. Ninia sound system mós modernu ona. Nia ho speaker neen iha kareta laran ne'e. Jeep ne'e nia kelebihan nia waterproof. Nia kadeira sira-ne'e ita tama mota boot ruma ka tahu ruma, nia waterproof. Nia kelebihan ruma, ita bele loke saida, bele fase iha laran. Ninia espellu ne'e mós, ema loke lampu boot hotu iha laran, la silu ona. Nia uza saida, blokeiu ona, kuandu ita uza, ita tama tahu ruma ka mota ruma mak ita uza trasaun mak nia la sai, ita bele ikus liu bele uza blokeiu. Blokeiu ne'e hanesan ne'e ikus liu ona. Atu ko'alia kona-ba tow bar ne'e. Ne'e kuandu ita iha rai halis ruma, nia bele desliga molas ne'e para iha roda ida bele tun, ida bele sa'e para nia bele sai husi difikuldade ne'e. Jeep nia kelebihan ida, ita bele bá fila ruma ka saida, nia rahun, nia iha roll bar ne'e. Jadi nia safety liu kareta sira seluk. Kareta sira seluk roll bar la iha. Jadi nia ita tak fila mós nia safety. Ita laran ne'e la iha problema. Safety. Ba maluk atu mobiliza sira hotu, obrigadu barak, ohin ha'u esplika kona-ba Jeep Gladiator, bele para referénsia ba maluk sira hotu, bele hatene Jeep Gladiator ne'e hanesan ne'e.